Tere, mina olen treener Polina. Tänaseks harjutuseks on meil hantlitega ülessurumine ja räägin üle põhivead. Põhivigadeks on siis liigne alaselja nõgusus, rindkere kaldub liigselt ettepoole ja käetelg ei ole otse, ehk siis hantel ei lükata lõpuni välja sirgeks. Korrigeerime asendit. Maksimaalne tuharalihase töö, puus endale lukku, keskkoht on aktiivne, käetelg on otse ja surume lõpuni välja, niimoodi, et käeteljed jäävad sirgeks.